Maka deungon na keusatuan bak aneuk muda-muda dan dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup meriah pada malam nyang berbahagia nyoe, taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, syukur alhamdulillah bak malam nyang berbahagia nyoe droen ka neuduek siat di halaman masjid atawa di halaman meulasah, neujak deungoe memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lam kitab Jannah jilid 3 na neupeugah lé sidroe ulama, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureuëng peugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasad bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Le that-that mak pahala droeneuh duek siat neudeungoe dakwah memperingati Maulid dalam rangka keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak malam nyang berbahagia nyoe. Sigohlom lôn tuan tamong dalam acara dakwah, mak lôn bri peuringatan bacut keu droeneuh. Droeneuh nyang ka trok keunoe mak neupakék limong boh D, limong boh D. D nyang peurtama datang ka trok neuh. D nyang keudua duduk ka neuduek. D nyang keulhée deungoe neudeungoe. D nyang keupeuet diam neuseungab. D nyang keulimong diamalkan neupatéh. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan mi? Binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh gaya beuet lam dayah han geupatéh amanah gurée na peuet boh seubab-seubab binasa iman. Sidroe-droe ureuëng ka lheueh jak deungoe dakwah agama lagée malam nyoe mi, setiap meulasah tadeungoe dakwah memperingati Maulid, geuceuramah lé gurée-gurée geutanyoe, poh-poh 1 malam barô tawoe, han tapatéh amanah gurée juga peuet boh seubab-seubab binasa iman. Manyang teuh peuet boh nyan teungku? Nyang peurtama, sibeulom tawoe diminta tawoe, seuteulah tawoe pura-pura tidak tawoe, nyan nyang phon. Nyang keudua, beulom tawoe diminta tawoe, seuteulah dikasih tawoe tidak mau tawoe, nyang keudua. Nyang keulhée, beulom tawoe ingin tawoe, seuteulah dikasih tawoe tidak perlu tawoe, nyang keulhée. Nyang keupeuet, tidak tawoe ingin tawoe, seuteulah dikasih tawoe tidak tawoe. Nyan peuet boh seubab-seubab binasa iman. Maka mudah-mudahan ureuëng syik lôn tuan nyang ka trok keunoe beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, bék jeuet keu ureuëng binasa iman. Makna ureuëng binasa iman na mak ureuëng peukho, peukho. Geuteupeue judi minuman gelek hareuem geusöm-söm geupeubuet cit, nyan huköm jih peukho. Nyan, geuteupeue hareuem tapi geupeukho. Cuntoh ureuëng peukho meunoe mak. Sidroe ureuëng ban geuwoe di blang geuduek ateueh panteue hana kalon ék manok cirit di ateueh panteue. Ban geupeuduek jaroe paih ateueh manok cirit, plak ateueh manok, alah hai ma beuh, oh ma cukôp khép lagoe. Boh ka tateupeue bék ék manok cirit cukôp khieng keupeue neucom. Di ureuëng inong meunan cit ban geulop tika éh meurumpok pijét. Patot hana teungeut keu teumalam beungoh teuh dilueh ulée pijét asai nyoe. Cok pijét meuneupunyie teuh, lheueh neupunyie pijét neucom. Keudeh geucukôp khieng lagoe bèe pijét nyoe. Boh ka tateupeue bèe pijét cukôp khieng keupeue tacom. Keucuali bèe pijét Banda Aceh bèe minyeuk angén, bèe pijét Bireuen bèe minyeuk wangi, nyan jeuet neucom. Óh tatanyong keupeue neucom cuda, hana lôn com, hai teungku, teucom meucom keudroe. Nyan geuboh nan peukho mak. Maka mudah-mudahan ureuëng syik lôn tuan nyang ka trok keunoe bèk jeuet keu ureuëng peukho, beujeuet keu ureuëng deungoe dakwah bak malam nyang berbahagia ureuëng syik lôn tuan bandum. Karena dalam buleuen Maulid nyoe mak lôn tuan rawon-rawon sampai trok Aceh Selatan, Aceh Timu, sampai trok Aceh Teungoh lôn tuan rawon dakwah. Seumeujak lôn tuan dakwah leubeh kureueng 20 malam meuturot-turot ka beuklam lôn tuan dakwah di sideh di Bait Peugöt Rincong Aceh Rayeuk di ateueh Sibreh. Malam nyoe keunoe malam singoh lôn tuan di sideh di Kuta Munjé. Alheuh nyan lusa lôn tuan balek Pidie Jaya memperingati milad, ha, bak di Pidie Jaya. Alheuh nyan malam teuma lôn tuan di sideh di Toe Sigli mak, ha, di dakwah, hana pre-pre dakwah di malam. Ulôn tuan kalon ureuëng deungoe dakwah mak, alhamdulillah ramé that-that ureuëng inong. Ho nyang tajak lôn jak u Aceh Selatan, Blang Pidie baroesa ramé that-that ureuëng inong. Beuklam di Bait Aceh Rayeuk ramé that-that ureuëng inong. Di keudè geureubak Idi ho lôn tuan jak ramé that-that ureuëng inong mak. Tabeudôh tajak rumoh sakét umum Zainal Abidin, óh tatamong lam rumoh sakét perawat-perawat ramé that-that ureuëng inong mak. Tabeudôh tajak bak sikula, guru-guru, ibu guru ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam ka. Trok bak dakwah lagée nyoe ho takalon ramé ureuëng inong. Nyang na ramé ureuëng agam lôn tuan kalon nami dua boh teumpat. Dua boh teumpat nyang ramé that-that ureueng agam. Nyang peutama rumoh sakét jiwa, nyang keudua peunjara, mak. Nyan ramé that-that ureueng agam, subhanallah, lam peunjara ya Allah. Tapi mudah-mudahan malam nyoe sadum ureueng inong ngon ureueng agam, alhamdulillah, di Juli nyoe, Pak Camat. Mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi dakwah hemat rab tiep malam dakwah. Kadang-kadang tadeungoe dakwah Teungku Mulyadi, ka tajak dakwah, tadeungoe dakwah Teungku Faisal Hadi gurèe lôn tuan, ka tadeungoe dakwah Teungku Abdul Wahid Tuan Lancut, dakwah Teungku Nurdin Amin ka tajak deungoe, nyan dakwah jinoe. Tapi meunyoe dakwah jameun mak nyang paleng teukeunal Teungku Haji Muhammad Mansur, Muhammad Mansur Puntut, Teungku Muhammad Nur Mansur Puntut, Hasyim Syam Matang Geulumpang Dua, Said Hasan Ba'abud, Ismail Rasyid, Abu Ishaq Lamkawi, nyan dakwah awai. Teumasok, apa, Teungku Abdurrahman Irhab, nyan lôn tuan protokol watèe nyan. Jinoe hemat peunceuramah di Aceh jai lagèe na-na, selain daripada pendakwah Aceh dari Jakarta dihadir lom keunoe mak. Meunyoe pendakwah Jakarta geujok seudeukah trok 30 juta simalam. 30 juta, 20 juta geujok seudeukah simalam. Meunyoe tapeusapat teungku dakwah di Aceh mak 16 droe nyan nak 30 juta seudeukah keu teungku dakwah di Aceh, dum nan hebat Aceh nyoe kak, mi dan ayah. Lagèe Mesjid Raya Baiturrahman geuundang teungku. Kadang-kadang nyang hanjeuet basa Aceh, nyang deungoe dakwah nèk Buntok, nèk Meriam, nèk Puyik deungoe dakwah, geupeugah haba basa Indonesia 2 jeuem, ka keuh jangak mantong keunan, jok seudeukah trok 25 juta. Pakon tacok teungku-teungku droe teuh mantong, tajok seudeukah 6 juta, alhamdulillah lumayan mak dan ayah. Nyan maksud keu lôn tuan bantah, nyan keubiasaan di Aceh. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak kon nyan, ureueng deungoe dakwah ngon tukang dakwah peureuseh lagèe asèe droe kapai teureubang. Droeneuh nyang deungoe dakwah ngon teungku dakwah saban that-that lagèe asèe droe kapai teureubang. I kapai teureubang ipat langèt ipo keudroe, asèe beudôh-beudôh dong idroh, miteupeue droe tan kapai teureubang. Nyang meukeusud setiap ka tajak bak dakwah beuna peue tapuwoe mak. Nyan, hana muphom tatanyong bak teungku bèk lé awai that tawoe. Kareuna teuingat lôn tuan meunoe na mak. Na sidroe ureueng inong gampông lôn tuan jameun geujak toh èk lam uteuen. Nyoe lakèe meu'ah mak beuh. Ata meunoe WC jameun, WC jinoe ka hana saban mak. Watèe mantong muda-muda mak geutanyoe dari rumoh, 'oh sakét èk geuplueng lam uteuen geujak toh èk, kareuna bagan geupeugöt lam uteuen. Lawét nyoe, lawét na rumoh siteungoh sentimen, geutanyoe tapeugöt rumoh semi permanen, ka tapeugöt WC lam rumoh. Dari uteuen taplueng lam rumoh, tiep atra èk geutanyoe. Lé ureueng inong deuh seumula blang keucawa cawi geuplueng bak teueng geutanyoe, lima cuncah hai peue gata nyang beusah taplueng. Alah cupo meutuwah putéh pruek ka lhèe goe, teuh nyang hai kutheun lé, maho tajak, lôn keuneuk jak woe cupo rumoh peubuet jak toh èk, lam rumoh tiep atra èk geutanyoe. Di nèk geutanyoe jameun watèe sakét èk geuplueng lam uteuen jak toh èk. Cukôp keuseunangan mak toh èk lam uteuen teuingat lôn tuan jameun. Na sidroe macu beusah bak lôn tuan geutoh èk lam uteuen, padahai bak seukée di miyueb bak u. Mata geucong u kalon tupèe grôp-grôp geucong u. Teungoh mangat geutoh èk, rur, teubiet ceurapèe rot keu geuh. Ka keuh geuplueng geuwoe ateueh rumoh, geutanyong lé macu incah, "Hai peue taplueng gata lagèe ureueng lét?" "Alah, cupo meutuwah gata gura, teungoh nyoe kutoh èk teubiet ceurapèe." "Astagfirullahalazim, ka tuha ku gohlom kudeungoe ureueng toh èk teubiet ceurapèe." Adak meudeh di macu beusah ka geutanyong ho rot teubiet. Ka geujak peugah bak khauri gob sincah kèe baroesa toh èk teubiet ceurapèe teuh. Oh, ku pakilat punggong jih. I macu incah geutoh èk teubiet ceurapèe keu rot punggong, cupo meutuwah rot keu. Meunan sidroe jak deungoe dakwah beuna keusimpulan, neujak beuet beuna keusimpulan, jak sikula beujeuet keu guru, jak beuet beujeuet keu teungku, deungoe dakwah beujeuet taamalkan mi dan ayah. Nyan lôn keuneuk peugah bak droe ureueng chik lôn tuan bak malam nyang beubahgia nyoe. Sigohlom lôn tuan tamong dalam dakwah, lôn tuan keuneuk meuturi that ngon ureueng chik-ureueng chik lôn tuan disinoe. Kareuna ureueng inong meunoe ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong pat geuteumong teungku panitia teungku leupah that-that reuhiek tuba. Reuhiek that-that teungku pat geuteumong panitia. Na ureueng inong geumeucukéh-cukéh meunoe kon. Ulôn tuan geuhôi lé teungku protokol Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh, hana salah mak. Saban that-that lagèe tanyoe hôi manok Australia, nan manok nyan memang Australia, ditoh empat glé-glé. Nah, ulôn tuan teumpat tinggai di Banda Aceh. Jabatan lôn tuan Imum Geuchik Gampông Barô, Kecamatan Baiturrahman, Kota Madya, Banda Aceh. Pendopo Gubernur, Pendopo Wali Kota Banda Aceh, Kapolresta Baiturrahman, Meuseujid Raya Baiturrahman, Lapangan Blang Padang, Stasiun Kedah, nyan woe wilayah lôn tuan imum. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua MUNA Kota Madya Banda Aceh. 9 boh keucamatan dalam Kota Madya lôn tuan seulaku Ketua MUNA. Makna MUNA, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Baroesa geupeugét mubeus MUNA hai mak di Banda Aceh. Alhamdulillah teupiléh Ketua Umum MUNA Aceh Abu di PA Pasi, Ketua Satu Abu Ali Peureulak, Wakil Ketua Satu ulôn tuan selaku Wakil Ketua MUNA Provinsi saat nyoe di Banda Aceh. Kadang-kadang na adék-adék lôn tuan nyang gohlom muphom MUNA kadang. Peue teuma MUNA nyan? MUNA Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Seumeujak lahé Teungku Syiah Kuala ka na MUNA di Aceh. Teuma hana tapeubeudôh mak. Pajan lahé MUNA lheueh damai nanggroe Aceh baroesa konflik antara GAM deungon RI, lheueh nyan barô teudong MUNA keumbali. Kareuna watée lheueh damai baroesa, Wali Hasan Muhammad di Tiro geuundang ulama Aceh lhée droe nyak keudéh u luwa u Helsinki deungon hana tateupeue lé gata, hana geubri thée sapat. Soe geuundang? Nyang peutama Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan. Nyang keudua Abu Tumin di Blang Bladeh. Nyang keulhée Abu di PA Pasi geuundang lé wali keudéh u luwa nanggroe, geujak lhée droe ulama keudéh u Helsinki. Óh trok keudéh meureumpok deungon wali geutanyoe. Geuseudiakan kurusi limong boh, dua boh ka meuasoe, lhée boh teuk mantong kosong. Nyang peutama geuisi kurusi dua boh lé wali nyoe Hasan Muhammad di Tiro, nyang keudua Malik Mahmud Al-Haitar, tinggai kurusi lhée boh. Nyang lhée boh nyan geuisi lé Tumin Blang Bladeh saboh, geuisi lé Abu Ali PA Pasi saboh, geuisi lé Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan saboh. Geukheun lé wali sikrek, "Wahai ulama Aceh, lôn undang droeneuh keunoe siat. Meunyoe Aceh ka neuteurimong damai bak RI, neupeutimang nanggroe Aceh beugét-gét, neupeusaboh keumbali. Aneuëk-aneuëk tanyoe lam glé barokon yue treun mandum yue meusaboh keumbali. Ulama-ulama nyang na lam glé barokon nyang taboh nan kadhi nanggroe, yue treun yue meusaboh ngon ulama gampông nyang jeuet tapeudong daulat Allah di Aceh, nyang jeuet tapeudong agama Islam di Aceh, amanah wali." Maka geuwoe lah lhée droe ulama nyang keunoe u Aceh mi ringkah lôn tuan peugah, nyang barokon lam glé geuboh nan AM, geubalek nan geuboh nan KPA. Nyang barokon kadhi nanggroe lam glé watée prang Aceh geuboh nan MUNA. Teudong lah MUNA dan teudong lah KPA. Geumeukawen KPA deungon MUNA, lahé aneuëk hai nyak hai tok saboh, hana laén aneuëk. Lahé aneuëk saboh, PA sinan lahé. Maka lôn tuan Ketua MUNA Kota Madya Banda Aceh. Kadang-kadang na nyang tanyong, "Hai Teungku, seumeujak na MUNA ngon KPA di Aceh, peue teuma na teudong lam nanggroe Aceh hasil peujuangan?" Deungon teudong MUNA di Aceh lahé Badan Dayah, Badan Dayah nyan buet MUNA. Nyang keudua, Kanun Aneuëk Yatim, nyan buet MUNA, taseurah bak Irwandi Yusuf. Nyang keulhée, alhamdulillah, aneuëk muda Aceh ék DPR, tamong teuntra, tamong pulisi, tamong peugawai negeri, boleh deungon ijazah dayah. Hana propinsi nyang jeuet tamong teuntra ngon pulisi ijazah dayah, keucuali nanggroe Aceh. Nyan hai nyak buet MUNA dan KPA. Óh lheueh nyan teudong JKA di Aceh, janji Soekarno dibri watée ikrar lamteh akan dijamin keuseuhatan. Ék tapeudong keumbali JKA. Maka JKA bukan milik satu orang, milik bansa Aceh, mi dan ayah. Deungon lahé MUNA dan KPA, dan le that-that akan takeuneuk that Aceh, mudah-mudahan. Mi dan ayah, doa beu tanyoe, alhamdulillah Aceh nyoe beuaman geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Payah lôn tuan peugah bacut kareuna lôn tuan Ketua MUNA Kota Madya Banda Aceh. Nyang keudua, mak hana treb lôn tuan dong di hadapan droen kareuna lôn tuan leulah that-that, mak hana pri-pri dakwah tiep malam. Bahkan alhamdulillah thon nyoe keunong dakwah lôn tuan u Cirebon, Jawa Barat, tanggai 10 beurangkat ngon Teungku Nurdin Juli, kareuna beliau salah sidroe panitia di Cirebon, Jawa Barat, beurangkat beusama lôn tuan tanggai 10 buleuen sa. Seumeujak lam buleuen-buleuen nyoe mi macam-macam gampông di Aceh, trauma lôn deungoe nan gampông. Pernah trok telepon bak lôn tuan sigoe poh 10 malam, mulod nyang ka lheueh mak nyang cukup ngeuri poh 10 malam. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Kamoe Teungku ureuëng lam kubu." Astaghfirullahalazim, soe jok nomor HP lôn lam jirat, ya Allah. Lôn tanyong ramé ni sinan, ramé kamoe Teungku sinan. Bék lé nyoe peue lam jirat, kon lam jirat Teungku, masyarakat lam kubu meuundang Teungku sigoe keunoe. Rupanya na gampông saboh di Aceh Rayeuk nama Gampông Lam Kubu, trok lam kubu tuan dakwah. Gampông Seungko Meulat, Gampông Geunteun di Lhong Aceh, di Lhong Aceh Rayeuk na Gampông Geunteun. Malam baroesa trok telepon bak lôn tuan, mak tanggai 10 nyoe buleuen sa dakwah keunan, tanggai 7 nyoe dakwah keunan. Na saboh gampông telepon lôn tuan poh 10 malam, malam baroesa, "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn tuan Teungku geuchik reuloh Teungku. Astagfirullahalazim, na geuchik nyang reuloh lom, pakon reuloh na geuchik? Kon lôn tuan nyang reuloh Teungku, na gampông saboh gampông reuloh, tom Linggo Wali lam Peunurot, gampông reuloh. Tanggai 7 nyoe lôn tuan dakwah di gampông reuloh. Macam-macam nan gampông mak daerah Aceh, subhanallah, le that-that lôn kalon lôn. Nyang keu lhèe mak lôn lakèe meu'ah bak droen, kadang-kadang bahasa lôn tuan teuhalôh bak lôn tuan peugah, gasa bak droen nyang deungoe. Ataupun gasa bak lôn tuan peugah, halôh bak droen nyang deungoe, karena bahasa Aceh beda-beda. Ban-ban nyoe lôn tuan dakwah daerah Aceh Barat Meulaboh. Na saboh gampông di Aceh Barat mak cukup pantang takheun boh piek. Meunyoe takheun boh piek beungèh ureueng inong, lé peutra bak ureueng inong boh piek lôn nam phom cit. Peutra cit takheun sinan boh pok. Ha. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Jeumpa Bireuen mak. Maka beda-beda bahasa geutanyoe, lôn lakèe meu'ah bak ureueng chik lôn tuan. Tabeudôh tajak keudéh takheun ngon dubena meriah, geutanyong lé ureueng Gayo, "Seulogeh kokini win, mane ama?" "Seulogeh lôn aku miyueb keu Bireuen." "Ikeue geureusana hali lam aku lak miyueb keu Bireuen, ikeue geureusana hali, bèk na halangan." Nyang geutanyong lé ureueng Gayo, "Pajan tajak keunoe nyak?" "Baroe," tajaweueb. Baroe dalam bahasa Aceh, mane bahasa Gayo. Mane bahasa Aceh bak kaya keuneuk peugah keu tamè. Karena mane bahasa Gayo baroe. Nyang keu jih meunyoe taneuk peugah tutoe teupin mane baroe reuloh dua goe pih takheun mane. Tutoe teupin mane, mane meureumok. Dua goe pih takheun mane. Karena mane bahasa Gayo meureumok. Reuloh. Ya. Méh kru tareng koron, méh ceucah tareng lagon, méh reudôk géh uron, méh beucrab tareng keukeubeuron, méh nyawa ulak peutuhon. Nyan peupatah Gayo, abéh nyawöng tawoe bak Tuhan. Nyan bahasa Aceh cit mak beda-beda. Le that-that bahasa daerah nanggroe tanyoe, alhamdulillah kaya bahasa mi dan ayah, mudah-mudahan. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe di nyoe tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan na tanyong, na ureueng tanyong bak ulôn tuan, "Hai Teungku, pakon di Aceh geupeugah memperingati Maulid Nabi Muhammad mantong-mantong, hantom pernah geupeugah Maulid Nabi Adam sigoe-goe?" Nabi Adam kon na cit ka lahé di Aceh, ka lahé na kon Nabi cit, pakon hana Maulid di gobnyan. Bahkan lam seurati Aceh pernah geukarang lé Syekh Empu Maé mak dalam bahasa Padang. Teuingat lôn tuan seurati jameun na saboh lagu lam seurati Aceh geukarang lé Syekh Empu Maé Bireuen, dalam bahasa Padang, irama jih bèk na salah meunoe. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syeurugo. Nyan bahasa Padang lam seurati Aceh, menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Sigohlom na manusia ateueh donya nyoe, Adam dan Hawa leubeh awai na mak. Pakon di Aceh geupeugah Maulid keu Nabi Muhammad mantong-mantong, hana geupeugah Maulid keu Nabi Adam sigoe-goe? Nyan na ureueng tanyong bak ulôn tuan. Payah tajaweueb na mak ngon mantek, ngon ileumèe mantek payah tajaweueb. Di Aceh nyoe lôn rasa na boh kayèe watèe ka teuh jeuet keu bijèh mak geuboh nan ruek. Le nyang ruek-ruek. Boh pineung ruek. Boh pala ruek. Boh keutapang ruek. Boh mè ruek. Boh reuteuk ruek. Boh piek ruek. Nyan ruek, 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 ruek mandum asai ka jeuet keu bijèh. Pakon di u ka geuboh nan uriek, hana geukheun uruek? Di u ka riek di jih. Pakon hana geuboh nan uruek? Han jeuet geuboh nan nyoe uruek, leubeh awai geukueh tanoh, geuboh nan uruek. Uruek coklat, uruek sawét, uruek pisang, leubeh tuha uruek jih geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugah Maulid Nabi Muhammad, Maulid Nabi Adam, pakon geupeugah Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Maka tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajar that-that. Pakon tapeugah memperingati Maulid? Karena hana takalon di tanyoe mak. Hana pernah takalon Nabi Isra Mi'raj u langèt. Hana pernah takalon Nabi dikejar oleh musoh. Hana pernah takalon Nabi hijrah di Makkah keudéh kota Madinah. Hana tateumeung kalon, berarti tanyoe glap, hana taeu, maka tapeugah memperingati. Kon lagèe geutanyoe jinoe na mak, jinoe ka na pat takalon, ka na HP rumoh teuh. Bak tapeuduek HP ateueh meja dicok lé aneuk SMP, aneuk inong saboh aneuk gadis tanggong. Iteugon-teugon, iteugon-teugon HP, plak, iteubiet gamba cukup lagak saboh pemandangan lam krueng. Itanyong lé aneuk SMP, "Mak, nyoe pane pemandangan mak lagak that-that, krueng luwah ié tajam meugulé-gulé?" "Nyan krueng Batèe Liek, Neuk, krueng Batèe Liek nyang watèe beureuji kon kana Batèe Liek." "Mak, nyang duek ateueh batèe meugeureumbang ôk nyoe soe, Mak?" "Nyan mak watèe SMA glah 2 baroe jih." Oh, ko mak lagak that-that meugeureumbang, oh, gadih that-that mak. Gadih neuk mantong SMA glah dua. Manyang dong padub bak seukée tumpang keuieng soe mak, nyan yah keuh. Ka neumeukawen mak watée pane meukawen geujak mé kée batée liek, ata 3 minggu sigoe geujak mé lé yah keuh bak batée liek. Oh, ko lah ganteng that-that yah, beureueh yah lôn. Iplueng aneuk nyan tuha. Mai lôn mak watée nyan pat ku, ikah neuk langkée luweue ayah keuh mantong. Jadi na pat tangieng na mak, na pat tangieng memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hana pernah takalon maka tapeugah memperingati. Lé wafeuet Nabi na mak, lé wafeuet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lhée uroe lé wafeuet Nabi. Saidina Abu Bakar geujak geuhôi aneuk Aisyah, "Aisyah, na peue lôn keuneuk tanyong neuh bak gata?" "Gét, Abu." "Peue teuma Abu neuh keuneuk tanyong bak lôn?" "Teuntang hai Rasulullah neuh lôn tanyong bak gata, kareuna gata leubeh muphom neuh teuntang hai Nabi. Walaupun lôn sahabat Nabi neuh, tapi gata leubeh muphom. Gata taéh neuh sajan Nabi dari poh 6 seupôt sampai poh 6 beungoh. Poh 6 beungoh sampai poh 6 seupôt teungoh gata sajan Nabi neuh, maka lôn leubeh gata ngon lôn meutuwah." "Nyoe Abu, peue teuma Abu neuh keuneuk tanyong?" "Na saban neuh ibadat lôn ngon ibadat Rasulullah?" Geupet, geubleut Aisyah, "Saban Abu ibadat lôn ngon ibadat Rasulullah." "Alhamdulillah." "Na saban neuh seumbahyang lôn ngon seumbahyang Rasulullah?" Geupet, geubleut Aisyah mak, "Saban Abu seumbahyang droe ngon seumbahyang Rasulullah. Man leubeh Rasulullah bacut bak seumbahyang sunat beungkak gaki geuh. Nyan hana bak droe Abu, nyoe neuk lôn akui Rasulullah beungkak gaki meutuwah." "Na neuk nyang hana saban buet Rasulullah ngon buet lôn?" Geupet, geubleut, geupet, geubleut Aisyah aneuk Abu Bakar. "Na Abu, sipue nyang hana saban, nyang geupeubuet lé Rasulullah hantom peunah neupeubuet lé droeneuh Abu." "Peue teuma neuh?" "Rasulullah Abu watée lheueh lôn boh bu saboh pingan watée seupôt lheueh geuseumayang meugreb geujak pajoh bu. Geuweuek sagoe saboh sagoe pingan geubungkôh lam ôn geureusong Abu, geujak mé u kota Madinah. Lalu geujak teuko kota Madinah na sidroe Yahudi buta, cukôp tuha ka Yahudi nyan, geujak seuleueng bu lé Rasulullah tieb seupôt Abu. Nyan nyang hana neupeubuet lé droeneuh Abu." Geupike lé Abu Bakar, nyoe Rasulullah ka wafeuet ka lhée uroe, teuntée saja Yahudi nyang ka deuk. Jeuet neuk lôn cuba jak seuleueng lé lôn meulayeue treuk seupôt? "Jeuet Abu." Abu Bakar treuk seupôt mak lheueh geuboh bu lé peurumoh geuh. Geuweuek saboh sagoe pingan geubungkôh lam ôn geureusong, geujak u kota Madinah. Geujak kalon, geujak kalon lam kota Madinah. Pat Yahudi buta nyan? Watée lôn tuan rawon-rawon kota Madinah mak, di Madinah lôn tuan lhée uroe lhée malam. Watée lôn rawon-rawon kota Madinah, seurasa-rasa nyoe disinan bak lôn kalon nyan, tapi sinan tameurumpok ngon Abu Bakar, toe Masjid Nabawi. Meurumpok Yahudi tuha nyan mak geuduek lam lukét teuko Madinah. Geujak Abu Bakar geucukéh bak mieng, geuhah babah Yahudi nyan, geuseuleueng bu lé Abu Bakar saboh an. Geumamoh, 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 geumamoh bu. Sira geumamoh geupeunyum, geupeunyum, geupeunyum lé Yahudi nyan. Lheueh geucok saboh an treuk geuseuleueng lom lé Abu Bakar. Geumamoh, geumamoh, geupeunyum, geupeunyum. Bak geuneuk seuleueng lé Saidina Abu Bakar keu lhée boh an mak, iteubiet narit sikrek Yahudi nyan. "Ho, kaseb, bék lé, bék lé. Gasa that jaroe kah." Ét na beda mak gasa that jaroe lôn ngon jaroe ureuëng seuleueng bu barokon, jiôh that-that, jiôh that-that. Nyang seuleueng bu barokon keu lôn halôh that buet jih. Ban bantrok keunoe dikeue lôn dicukéh bak mieng lôn dipeujieb ié dua boh sendok. Digiléng bu halôh lagée teupông, diseuleueng bu peulan-peulan ngon sendok lam babah lôn mangat that-that bak kupajoh. Nyoe bantrok kah keunoe ka cukéh bak mieng kée ka seuleueng bu kreueh lagée aneuk batée, kée-kée dak teuglong aneuk mata keu Yahudi nyan. Krib geuklik Abu Bakar, "Mak, nyang seuleueng bu barokon keu droeneuh hana lé ka geuwoe bak Allah." Ka meuninggai jih, ka meuninggai. Soe jih? Muhammad, mak. Muhammad aneuk Abdullah. Ya. Muhammad nyang kucarot-carot lé lôn barokon. Masalah droeneuh carot hana kukalon lé lôn. Pokok jih Muhammad nyan ka geuwoe bak Allah, Muhammad Rasulullah, cucoe Abdul Muthalib. Krib geuklik Yahudi nyan, "Abu Bakar, sunggoh gét akhlak Muhammad nyan, tieb beungoh kucarot jih lé lôn, rupanya jih nyang seuleueng bu keu lôn. Jih ka meuninggai Abu Bakar, ka meuninggai. Gata soe?" "Lôn sahabat beliau Abu Bakar As-Siddiq dan ayah mertua beliau." "Abu Bakar, usia saya sudah lanjut, Abu Bakar, dengarkanlah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yahudi buta nyan hai mak, geumucab dua kalimah syahadat, kareuna budi peukeurti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gét that-that mak eu. Yahudi buta, inong Yahudi nyang geuteumeung Islam keutika usia lanjut. Dumnan mak gét Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajar that-that tapeugah memperingati kelahiran Nabi mak eu. Bahkan na nyang tanyong man pakon Teungku 4 buleuen geupeugét di Aceh. Di Aceh geupeugét memperingati Maulid Nabi mak 4 buleuen hana reugoe geuh. Hana reugoe geuh. Sangat that-that wajar. Karena jasa Nabi rayeuk that keu nanggroe Aceh nyoe. Meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib ureuëng Aceh nyoe mak tujoh boh keuturonan sagai. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak ataupun Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahman tinggal Jakarta, yang satu lagi Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh. Meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, ureuëng Aceh nyoe tujoh boh keuturonan mak sagai, maka wajar that-that tapeugét memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang cukup tasayangkan na mak Maulana Ishak, rhot keudeh u Gayo. Rhot u Gayo. Peungaroh bahasa di Aceh beda-beda, gadôh seujarah di Aceh. Na sidroe ureuëng geuwoe Takengon, pane neuwoe macut lôn woe Takengon, bang. Pat tinggai droe di gampông Itak, padub thon ka 30 thon tinggai di Itak, dua boh cucoe lôn ka. Nyang geuboh lé ureuëng Gayo gampông Itak mak lam kitab ulama Aceh bukon Itak, Maulana Ishak ataupun Kerajaan Ishak. Dalam bahasa Gayo geuboh nan Itak. Peungaroh bahasa beda di Aceh gadôh seujarah mak bak geutanyoe. Maulana Ishak, itulah yang namanya Gampông Itak. Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina mak. Man pakon rhot keudeh geujak dakwah Islam geuyue lé Iskandar Muda u Asia Tenggara. Itulah Maulana Ishak. Rhot geumeukawen ngon putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahman, satu lagi Maulana Malik Ibrahim. Pakon geumeukawen ngon putri Sunan Giri? Nyan. Raja Prabu nyang keulimong Jawa Timur na nyan, raja nyang cukup hebat, tapi agama Hindu. Geubri aneuëk saboh lé Allah gadis cukup cantik, tidak pernah sehat, sakét stres, pungo. Hana dukon nyang mampu peubat aneuëk Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Aneuëk tok saboh. Dihei alun nujum, alun nujum. Coba lihat siapa bisa mengobati anak saya bisa sembuh. Saya nikahkan dengan dukun tersebut. Ikheun lé nujum, ada seorang bisa mengobati anak tuan yang bernama Maulana Ishak dari Aceh. Beliau berdakwah ke Asia Tenggara sampai ke Pulau Jawa ini. Tolong panggil dia ke rumah. Geujak Maulana Ishak diundang u rumoh, geutanyong lé Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Bisa diobati anak saya? Tidak ada obat lagi, tuan, anakmu. Tidak ada obat lagi dunia ini kepada anakmu, kecuali mengucap dua kalimah syahadat, itulah sembuh anakmu. Saya siap mengucap dua kalimah syahadat, asalkan anak saya bisa sembuh kembali, aku nikahkan dengan kamu. Puléh Prabu nyang keulimong Jawa Timur geupeunikah ngon putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra, yang satu Raden Rahman, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim, nyang rhot keunoe Aceh mak. Tadong rot Ali bin Abi Thalib, bansa Aceh nyoe tujoh boh keuturonan. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa kepada sejarah. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sejarah nanggroe droe sendiri. Walaupun tentara, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa kepada sejarah. Le that ka gadôh adat istiadat di Aceh. Mak neukalon lagu kebangsaan Aceh saboh lagu Mad Darussalam, soe teuingat mantong lôn bri hadiah. Lagu Mad Darussalam, lagu kebangsaan Aceh nyang geucipta lé T. Djohan masa Iskandar Muda. Ketika saya sekolah MIN masih ada lagu kebangsaan itu, digabung dengan lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya ban trok mantong u Aceh. Sebelumnya lagu Mad Darussalam nyang geucipta lé T. Djohan masa Iskandar Muda. Soe teuingat? Irama jih meunoe. Di persada tanah Iskandar Muda, tempat para mahasiswa. Mari putri, mari putra, membangun mahasiswa. Nyan lagu kebangsaan Aceh nyan, ka diginten, dua teuh. Dua teuh. Maka deungon tapeugét ulang-ulang tahun lagée nyoe rupa amat nyang teungoh beubangkit keumbali seujarah-seujarah di Aceh. Bahkan bék lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, adat istiadat Aceh nyoe hana lé mak. Daerah Banda Aceh jinoe mak kadang-kadang ureuëng takheun Maulid jak bloe bu kotak keunoe keudée mé meulasah lam boko geuh. Ureuëng inong hana carông magun lé. Alat ka gob pih, santan gob ramah, aneuk bumbu ka gob boh, jak watèe mulod bloe bu kotak, mé meulasah gohlom mulod nyan. Ka lagèe nèk geutanyoe jameun teuh geuneuk pih alat duek teuco sampéng duek neuk kalon masyik pih alat. Beujeuet waréh bu. Watèe meu blang, beujeuet teun apam, óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang. Óh buleuen Ramadhan, beujeuet teun timphan, óh uroe raya, beujeuet teun boh lu. Ngon kuéh bingkang, beu-ék peusaban, ngon kuéh luwa, beujeuet teuh lontong. Ngon saté matang, beujeuet teuh reundang, ngon kuah daleuca, beucarông magun, peugöt hiasan, óh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet ceumeucop, óh deungon wingkilang, óh jampang-jampang, tatampai ija, tapeugöt wirid, óh meu'en arisan, óh jampang-jampang, musibah teuka, peugöt keulompok, lakèe bantuan, peugöt kumpulan, ibu PKK, peugah bak Teungku Kuci bak tuha peuet lakèe bantuan. Nyak jeuet carông mak. Di Banda Aceh, mak ureueng inong baroesa watèe kamoe peugöt ulang tahun teut apam. Inong muphom meuteut apam mak. Baroesa lôn tuan peugöt di Gampông Barô, teut apam sigoe, soe nyang carông teut apam hadiah kompor gas saboh sapo. 17 droe ureueng inong teut apam meusidroe han item leukang bak punggong beulangong. Beubeulangong beuet. Hana lé ureueng carông mak. Apam nyan hai mak dari Arab geumè keunoe geubunan dalam basa Arab afwan, makna afwan meu'ah. Geupeurunoe ureueng Aceh untuk teut apam. Untuk keunoe Aceh watèe cara ureueng tanyoe teut apam ka geujak boh nan apam. Apam. Padahai asal kata daripada afwan, makna afwan meu'ah. Ulôn tuan di Meukah mak peuet uroe peuet malam lôn rawon-rawon ngon Abu Paya Pasi teumasok Abu Kuta Krueng. Seumpat geumè ulôn tuan lé Abu Paya Pasi jak pajoh apam ureueng Arab. Nyan. Apam ureueng Arab beda bacut ngon apam ureueng tanyoe mak. Meunyoe rasa jih rab-rab saban, tapi teupông gandom sideh. Apam ureueng Arab lôn tuan kalon 'oh lheueh rayeuk teubai. 'Oh lheueh rayeuk teubai. Nyan apam ureueng Arab. Bèk lé peuneuhi ngon kupeugah nyan. Payah that tapeugah, kupeugah. Rayeuk teubai cara pajoh saban man wajéb pajoh saboh sidroe meunyoe keunong denda apam ureueng Arab. 'Oh lheueh di apam ureueng Aceh han lheueh ubit lipéh. Nah, di lipéh. Hai, keuneuk peugah sabe jak hieng keunan. Bukan hana keuneuk peugah lé, beuji adat istiadat mak. Di Aceh nyoe bèk gadôh adat. Malah di Aceh jameun tinggai lôn tuan na mi, cara seuôn keupiah mantong limong macam di Aceh. Nyang peutama geuboh nan keupiah leubeh, keupiah leubeh meujeungeuk mo nyang brat ulèe keuneng bacut. Nah, geuboh nan keupiah leubeh, leubeh hana malém. Peuet thon teuka geujak beuet, keupiah leubeh geuboh nan. Nyang keudua geuboh nan keupiah gurèe, keupiah gurèe deuh talak. Ayah Tusop jinih gurèe lôn tuan. Geuseuôn keupiah dari beungoh sampai malam deuh talak geuboh nan keupiah gurèe. Keungka dua boh. Nyang keulhèe geuboh nan keupiah mugè. Keupiah mugè singèt jih nyan ban. Nyan mugè, mugè leumo meunan, mugè balangsat meunan. Maken mugè reugoe, maken brat singèt keupiah. Keungka lhèe, nyang keupeuet geuboh nan keupiah kirèe, keupiah kirèe deuh ôk keue nyan ban. Nyoe jeulaih kirèe. Ureueng inong pakai jilbab deuh ôk keue jilbab kirèe geuboh nan. Keungka peuet, nyang keulimong geuboh nan keupiah seudè, keupiah seudè meunoe, nyang jeulaih seudè. Adék-adék lôn, aneuk-aneuk lôn, tan galak gata meutuwah seuôn keupiah. Galak di keupiah mugè, hana masalah. Galak di keupiah leubeh, jeuet. Galak di keupiah gurèe, leubeh göt. Nyang bèk dua macam nyoe, keupiah kirèe ngon keupiah seudè, nyan bèk, ya beuh. Kareuna meunoe keupiah teungku lhok, keupiah landok deuh. Nyan Teungku Aziz ka geukheun keu sabab keu deuh keupiah. Makna keupiah teungku lhok, keupiah landok deuh, na tinggai lam dayah mak meulimong thon ka lhok keupiah. Maka geupeugah keupiah teungku lhok, keupiah landok deuh, supaya nyak taturi nyang teuh keupiah mugè, nyang teuh keupiah gurèe. Nyan tujuan mi dan dayah. Di geutanyoe mak bèk lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid. Payah tatamah di Aceh saboh teuk memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Payah tatamah saboh teuk kelebihan ulama Aceh. Di Aceh Raya ulama cukup terkenal watèe jameun Abu Beureueh, Abu Hasan Krueng Kale. Abu Hasan Krueng Kale na nyak lahé Sangeue Pidie. Beliau ureueng Aceh Raya dilét lé Belanda, maka mak geuhamel geuplueng keunoe Pidie, lahé di Sangeue Pidie. Abu Hasan Krueng Kale Syekh Tujoh nama geuh nyan. Pakon geuboh nan Syekh Tujoh, ban saboh keuturonan nyan Syekh. Abu Hasan Krueng Kalé aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah aneuk Teungku Syekh Abbas. Teungku Syekh Haji Abbas aneuk Teungku Syekh Abdul Rahman ataupun Teungku Jam Meulaboh, Teungku di Kubu. Teungku Syekh Abdul Rahman aneuk Teungku Syekh Fadil. Teungku Syekh Fadil aneuk Teungku Syekh La'badah. Teungku Syekh La'badah aneuk Syekh Al-Haurani. Syekh Al-Haurani, Syekh Ibnu As-Sab'ah dari Mekah, geuboh nan Syekh Tujoh, nyan Abu Hasan Krueng Kalé nyan ulama Aceh. Alèh nyan tacok ulama di Aceh Pidie sidroe. Teungku Syik Waido Lampôh Saka. Na katuri nyan Abu Waido Lampôh Saka, nyang boh nan Blang Pidie. Nyang boh nan Blang Pidie Abu Waido Lampôh Saka. Teungku Syik Waido Lampôh Saka watèe keuneuk abéh umu meureubot janazah, mak. Meureubot janazah. "Abu, meunyoe abéh umu droen kuburan droe lam lampôh dayah, Abu. Abu, meunyoe abéh umu droen kuburan droe wakaf tanoh bak lôn. Abu, kuburan droe lam lampôh meuseujid." Meureubot janazah Teungku Syik Waido watèe keuneuk jak woe bak Allah. Geujaweueb lé Abu Waido, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bèk tareubot neuk janazah lôn. Lôn damé jeuet neuk." "Kiban Abu?" "Lôn damé gata jeuet nyak." "Jeuet Abu." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh, geudong di leuen. Geudong di leuen geucok tongkat geukheun bak aneuk Aceh, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Waido, arah Ka'bah geurhom, meulayang-layang, meulayang-layang di kiih langèt mak, meulayang-layang, ié Leubeue Keumang Tanjong rhot tongkat Abu Waido mak. Nyang taboh nan jinoe Teungku Syik di Pasi, ié Leubeue Keumang Tanjong. Nyan Teungku Syik Waido Lampôh Saka geurhom tongkat. Pat nyang rhot tongkat lôn, di sinan tapeugöt kuburan lôn. Watèe jak uko lé ulama Aceh 21 kilometer mak, dipo tongkat geurhom di Teungku Syik Waido Lampôh Saka. Meunyoe tapeugah bak aneuk Aceh hantom peunah tinggai lam dayah, hantom peunah dijak beuet, hantom peunah dibeuet kitab, meululu jak sikula, tapeugah ulama Aceh geurhom tongkat tujoh batèe, peue jaweueb? Nyan hai mat bak ileumèe akai, Teungku, hai mat bak ileumèe akai. Bèk tatanyong ma akai kah göt. Akai kah göt. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet neujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh tuha peuet nyan. Tuha peuet dalam tiek nyoe. Hana nanggroe nyang na tuha peuet lagèe nanggroe Aceh. Geuboh nan tuha peuet. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10, pakon takheun tuha peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet nyan. Peurtama, meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet neujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék ka tatoh lam tika. Hana akai geutanyoe mak, maka lam tuha peuet na tauhid, na fiqah, na mantek, na tasawuf. Maka, apabila aneuk muda gampông ka geudrop di tuha peuet keuneuk peudamé, didrop lé peulisi, peulisi jeuet drop bak tuha peuet. Dum na rayeuk tuha peuet nyan, kong that-that lam nanggroe Aceh. Bèk tapike-pike ramé. Maka geupeusumpah tuha peuet nyan nyoe, nan kalon. Kon mudah-mudah. Maka setiap aneuk muda gampông ka na lam tangan tuha peuet, jangan coba-coba ayah daripada anak tersebut meureubot di tangan tuha peuet. Dum nan hebat tuha peuet nanggroe. Kong that mak adat-adat secara nanggroe Aceh bila Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet tauhid ulama Aceh bèk ka pasal banyak lagèe tauhid ulama luwa. Tauhid ulama Aceh jiôh that-that beda ngon tauhid ulama-ulama nyang trok lawét nyoe keunoe. Syekh Nuruddin Ar-Raniri sidroe ulama besar dari India geujak keunoe berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat, tauhid cit, Ahlussunnah wal Jamaah. Hai geupeuputôh huköm Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Kana bahasa hakikat, Tuhan lam keupiah lôn. Nyan kata-kata Hamzah Al-Fansuri. Tuhan lam keupiah droen, ya. Sesat, adak sesat, teutap Tuhan lam keupiah kèe Ar-Raniri. Droeneuh kupancong, adak kapancong, teutap Tuhan lam keupiah kèe, hai Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Padahai berdua beliau itu ulama besar, mak. Ulama besar. Keputusan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Crup geupancong, mam lé ulèe Hamzah Al-Fansuri. Teugeusot keudeh ulèe, keudeh badan. Teuseunyum-seunyum, teukhém-khém wajah Hamzah Al-Fansuri. Geukalon lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri, subhanallah, Hamzah Al-Fantri tidak sesat, beliau betul-betul ulama hakikat. Pakon lôn pancong beliau nyak bék sesat aneuk murid geuh nyan? Geuaku mak lé Syekh Nuruddin Al-Azhari, beliau sidroe ulama hakikat, cukup that-that toe deungon Allah. Teungoh teukhém-khém nyan mak geubeudôh badan Hamzah Al-Fantri, geucok ulée geujak mé u kubu. Gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe mak, nyang gobnyan ka geuwoe bak Allah meupisah badan ngon ulée, geubeudôh badan geujak cok ulée mé u kubu, keucuali ulama Aceh, Hamzah Al-Fantri. Geucok ulée droe geutatang, geumé keudeh u kubu. Trok bak kubu rubah Hamzah Al-Fantri, dibeudôh teuntra Allah Taala sidom tanoh, diangkot tanoh dipeugét kuburan Hamzah Al-Fantri, ngon tak malam nyoe kuburan Hamzah Al-Fantri di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu? Disinan kheueh geupancong Hamzah Al-Fantri lé Syekh Nuruddin Al-Azhari. Maka bék kapeusaban nyak tauhid ulama Aceh ngon tauhid nyang trok lawét nyoe keunoe mak, iéleumé lagée ureuëng ék u, manyang taék u luwah di gampông. Sidroe ureuëng geutreun cok u deuh kalon kota Lhokseumawe cukup lagak ka dibangon. Hebat that-that Lhokseumawe ka dibangon, ka 6 buleuen hana kujak-jak Lhokseumawe. Yeh, di apa? 6 buleuen hana neujak Lhokseumawe, neupeugah kota Lhokseumawe lagak. Kon, memang kujak hana kutreun cok u, jak nyoe deuh kukalon Lhokseumawe. Oh, di lôn kutreun cok u, cit bék tatakheun Lhokseumawe matang tan deuh. Man u teuh gata ék nyan, u nyan lôn ék nyoe, pane deuh hapa 3 meter deuh ék u. Cit ék u tanék teupula 30 meter, peupeureulat deuh, iéleumé meunan nyak, manyang taék u luwah di gampông. Seumaken paneuk taék u, seumaken paneuk di gampông. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa pada sejarah. Nyang keujeuet aneuk-aneuk muda Aceh bék beu-beu meuteumayang ureuëng tuha nyoe. Kadang-kadang bahasa seurati Aceh. Lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk lôn koh lhée, panyang lôn koh dua, nyan keuh basa bangai. Masa paneuk geukoh lhée, panyang geukoh dua? Nyan hai meutuwah kata-kata Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata mantong meutuléh lam buku Aceh. Kata-kata Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata mantong meutuléh lam buku Aceh. Lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua, nyan kata-kata Qadhi Malikul Adil. Pakon nyang paneuk kukoh lhée? Geupeurintah lé Qadhi Malikul Adil bak Panglima Tibang, peungkhianat bansa Aceh. Panglima Tibang, tacok lada tamé keudeh u Turki. Tajok lada keu raja Turki, tacok seunjata tapo Aceh nyang talét Beulanda. Panglima Tibang geucok lada mak geupeubloe, geuculok péng lakée geubelok u Beulanda, geujak meunyeurah bak Beulanda. Panglima Tibang asée peungkhianat bansa Aceh. Geuinaya bansa dan ulama Aceh mak dan ayah. Geubelok u Beulanda geujak meunyeurah bak Beulanda. Disambot baik lé Beulanda, diboh pangkat limong neuk bintang jeuneural. Jangankan sidroe sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda, Teungku Darwis Jeunieb lam konflik 2 miliar lakée bloe ulée, gohlom Mualem, gohlom Muzakir Manaf, gohlom-gohlom Abu Doktor. Nyan kana konflik Aceh, leubeh-leubeh lom sidroe sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda, wajar sekali ditarok pangkat limong neuk bintang jeuneural, angkuh Panglima Tibang, geukirém surat keunoe Aceh. Isi surat cukup mengerikan. Geukirém surat keunoe Aceh, nyang intat surat dua droe ureuëng nyan. Nyang peutama ureuëng Jawa, agama Islam. Nyang sidroe teuk utosan Beulanda, agama Hindu, ureuëng Beulanda. Lijok surat bak Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata, geubaca lé Qadhi Malikul Adil, mirah geupinyueng Imum Lueng Bata. Kana kata-kata lam surat geupeurintah lé Panglima Tibang beserta Beulanda, "Wahai bansa Aceh, kami mohon kepada bansa Aceh untuk menyerah sama Belanda. Nyang keudua, ureuëng Aceh peuputôh hubungan ngon Raja Turki." Han geubi meungon lé Beulanda tanyoe ngon Turki. Nyang keulhée neupeuék bendera Beulanda di Aceh. Nyang keupeuet kalau tidak mau prang. Nyan intat surat. Mirah geupinyueng Qadhi Malikul Adil, geupakat ulama Aceh kiban prang cok. Bék peuputôh hubungan ngon Turki, bék peuék bendera Beulanda, dan bék meunyeurah Beulanda, prang cok. Ureuëng Aceh muprang Padang Maniaga, Batak nyang duek kantô, nyang mato teutap keudeh Jawa mak, teutap muprang, geucok prang. Maka geutanyong lé Qadhi Malikul Adil nyan, "Kamu bangsa apa?" "Saya orang Jawa, Tuan." "Agamamu apa?" "Agama saya Islam." "Oh, bagus, bagus. Yang ini satu lagi siapa?" "Itu utusan Belanda, Tuan." "Agamanya?" "Agama Belanda." "Oh, cocok, cocok. Wajah-wajah Belanda, agama Belanda, cocok. Kamu saat ini di mana?" "Saya tugas, saya ajudan daripada Panglima Tibang, Tuan." "Oh, bagus. Panglima Tibang pangkatnya jenderal?" "Ya." "Kapan kamu balik ke sana?" "Kalau sudah ada keizinan dari Tuan, kami segera balik." Saba nyan siat. Geukheun lé Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Geuék mak Imum Lueng Bata rumoh. Rat, geutarek peudeuh. Geutreun geudong bak trah rumoh geukheun. Nyak. Lôn ék u glé, lôn jak koh kayée. Nyang paneuk lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua. Geugrôp Kadhi Malikul Adil ateueh Jawa nyang meusurat, crup, crup geuteumpok sie. Geugrôp di Beulanda, crup geuteumpok sie. Geukarang nyak lam seurati Aceh, lôn ék u glé lôn jak koh kayèe, paneuk lôn koh lhèe, panyang lôn koh dua. Pakon mak nyang paneuk geukoh lhèe? Ureueng Islam didong rot kafé lhèe payah koh. Nyang Beulanda dong rot Beulanda wajar geukoh sa. Maka geukarang lam seurati Aceh, lôn ék u glé lôn jak koh kayèe, paneuk lôn koh lhèe, panyang lôn koh dua. Maka bangsa nyang paleng bodoh, bangsa nyang lupa kepada sejarah mi dan ayah. Nyan peunteng that-that mak sejarah manusia. Nyang keujeuet di Aceh nyoe bèk lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah keulebihan ulama Aceh. Abu Waido lam pusaka geurhom tungkat upasi. Nyang cipta MUI di Indonesia na ka teusoe nyan, Abu Abdullah Ujong Rimba. Nyang cipta kantô MUI di Jakarta, teudong MUI, Majelis Ulama Indonesia nyang geucipta lé ureueng Aceh, Teungku Haji Abdullah Ujong Rimba, teudong MUI Jakarta. Itanyoe hana taboh nan MUI, taboh nan MPU, Majelis Permusyawaratan Ulama Aceh. Nyan nyang geucipta lé Abu Abdullah Ujong Rimba. Yang memberi nama TNI di Indonesia, Bapak Syam'un Gaharu Teupin Raya, Panglima TNI beliau. Sigohlom geuboh nan TNI di Indonesia, nama tentera Indonesia Hei Ho Api, geubalek nan lé ureueng Aceh, Pak Syam'un Gaharu, geuboh nan Tentera Republik Indonesia dalam kolom TNI. Pakon geuboh nan Pak Syam'un Gaharu, Gaharu gadée Harun, gadée nan mak geuh, Harun nan yah, maka geuboh nan Pak Syam'un Gaharu. Nyang peuislam Raja Batak Sisingamangaraja, Teungku Chik Panté Geulima, Pidie Jaya. Nyan ban nyak keukuatan ulama Aceh, subhanallah. Lahé ulama lawét-lawét nyoe, peurara janggot lhèe-lhèe boh eumpang sapoh, peusesat ulama Aceh, geujak lé asai geujak. Nyan pih takheun jak lé asai jak. Piôh-piôh pat, bèk takheun duek meunumpang hana di Aceh. Nyan duek mak dan ayah. Reuloh that bansa Aceh nyoe, ureueng syiek berbahagia. Nyang keujeuet keutika barosa bak YouTube na neudeungoe. Sukmawati Soekarno Putri peuteugah bak YouTube. Apakah yang memerdekakan Indonesia ini Soekarno atawa Nabi Muhammad? Soekarno han jeuet geujaweueb, Nabi Muhammad tidak mungkin dijawab. Yang jawab bansa Aceh. Soe jawab? Abu Hasan Krueng Kalé. Kiban cara geujaweueb, Nyak Daud. Geukheun Abu Hasan Krueng Kalé bak Abu Beureueh. Nyak Daud. Göt-göt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh keudéh gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong keu keurija. Keurija ka hana lé jadéh, linto geuwéh malam barosa. Pakon ka wéh kah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Dak meutuka roh ureueng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya, Nyak Daud. Abu Hasan Krueng Kalé nyang jeuet jaweueb kata-kata Sukmawati Soekarno Putri barosa. Apakah yang memerdekakan Indonesia ini Soekarno atawa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad tidak mungkin menjawab karena dia seorang Rasul Allah Subhanahu wa Taala. Yang jawab ulama Aceh, Nyak Daud, tapeurintah bak I Mansur, tamita meuh 58 kilo lam nanggroe Aceh nyoe. Tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa meulara that kah. Peusawat nyan geuboh nan lé Abu Hasan Krueng Kalé, Göt-göt Panyang Iku, nyan nama peusawat nyan. Jak bantu Jawa. Geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé lam krông pih tapeuteubiet, ucong bak pih tapot, subang bak pinyueng peurumoh pih taploh, boh manok teungoh karong pih tabloe, bloe dua boh göt-göt panyang iku jak bantu Jawa. Difa jiôh-jiôh, ipiôh keudéh gampông Jawa, peusawat nyan jak bantu Jawa, merdeka Indonesia. Gampông Jawa ka abéh tutong, makna gampông Jawa ka abéh tutong, ka ék bandera keumbali. Indonesia ka merdeka, geupeumeurdeka geubantu lé bansa Aceh. Gampông Jawa ka abéh tutong, ka ék bandera keumbali. Jak bloe bakong keu keurija, geubeudôh ulama Aceh, Abu Hasan Krueng Kalé, Abuya Muda Wali, Abu Muhyiddin Aceh Selatan, geujak peuteuntèe bak Soekarno, "Neuk gata ka teubleuet mata, kamoe keuneuk peubuet neuk jak bloe bakong keu keurija, tajok tugaih keu kamoe Aceh nyoe, le that bantu gata meutuwah." Geujaweueb lé Soekarno, "Abu, droeneuh le that jasa keupada Soekarno. Nyang peutama Abu Beureueh geupeuteubiet Soekarno lam peunjara sigoe ngon Jenderal Sudirman. Soekarno Hatta dikurong lé Beulanda lam peunjara Pulo Bangka 10 droe. Geujak Abu Beureueh ngon ulama Aceh geupeuteubiet Soekarno Hatta ngon Jenderal Sudirman lam peunjara Pulo Bangka, sehingga merdeka Soekarno mi dan ayah. Le that jasa droeneuh hai Abu neupeuteubiet lôn lam peunjara. Nyang keudua neubloe peusawat, sehingga kamoe ka ék bandera ka merdeka Indonesia. Meunyoe meunan hai Abu hana laén kamoe jok keu droeneuh. Droen Medan pulang keu droen Sumatra. Maka geujok lé Sukarno, Sumatra pulang u Aceh. Geumeunan Abu Reh gubernur Sumatra. Gubernur Aceh mak tatrok Tapanuli, 3 thon geujok bak Sukarno, bak Abu Reh geucok pulang. Geucok pulang. Maka gampông Jawa ka abéh tutong jak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Linto geuwéh malam barosa, Medan dicok pulang nyan. Nyan kata-kata puasa kali, Medan dicok pulang. Pakon kawéh hikah linto, dara barô ka meutuka ija. Makna dara barô ka meutuka ija, ija dara barô Aceh neuk cap di batée, labang di bapeuen, bintang buleuen meutuwah bék ka tuka. Nyan ka meutuka ija dara barô Aceh meutuwah, ka tapeuék ata laén. Dak meutuka roh ureuëng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya, tagoe di Makkah. Nyan nyang jawaban Sukma Putri Barosa, Abu Hasan Krueng Kalé nyang jaweueb, Nabi Muhammad bukan orang menjawab tersebut. Hanya berbahagia. Lôn tuan peugah bacut miet. Iék darah teuh. Maka lôn harab bak aneuk-aneuk muda Bireuen, bék ka harab-harab hai aneuk muda Bireuen agama Islam bak pejabat-pejabat tinggi. Bék ka harab agama Islam nyoe bangkét bak pejabat-pejabat tinggi, bak aneuk-aneuk menteri. Gohlom na tadeungoe aneuk presiden dijak beuet Mesir. Gohlom na tadeungoe aneuk menteri dijak beuet bak Teumim Blang Bladeh. Gohlom na tadeungoe aneuk gubernur dijak beuet bak Teumim Blang Bladeh di Samalanga. Meutingkat aneuk camat, naudzubillah, jareueng mak dijak beuet lam dayah. Nyang na le meululu bak sikula. Harapan agama Islam bak aneuk-aneuk muda lagée-lagée nyoe nyang gasien-gasien bak tukang becak, harapan tanyoe mak, nyan duek di Aceh. Maka Islam berkembang dengan ada peugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe jinoe mak cukup sedih 'oh takalon, bék lé takheun tapuwoe Islam thon 45 malée thon 74 hana tapeugisa lé mak. Teuingat lôn tuan baru jih thon 72 di Jeunieb abang lôn tuan kawen mak. Kawen Bang Sulaiman. Kamoe jameun watée na ureuëng kawen peuduek miet gantung cong u dua boh miet bibi muka. Nyang dong bak miet si Harun. Jameun thon 72 teuingat lôn tuan ka na lagu dangdut. Ka nyoe mak, ka na lagu dangdut. Teuma lagu dangdut jameun hana saban lagée makna lagée dangdut jinoe. Lôn tuan teuingat saboh lagu dangdut jameun nyang dikarang lé Musi Alatang ngon Titi Sandora. Na teuingat nama Musi Alatang ngon Titi Sandora? Lagak that makna lagu, jih dudoe meukawen dua, Titi Sandora ngon Musi Alatang. Kamoe watée nyoe watée muda-muda, cok luweue saboh, luweue seumpet, kantong luweue paneuk. Watée meuculok dompet lam kéh, beudeuh gamba Titi Sandora ngon Musi Alatang, camiet bajée di ateueh dompet, jak lam keudè. Ôk sebeng kamoe jih, lagée nama plam teumiet kamoe ôk jameun baru jih. Lagu watée lagu dangdut, gohlom na lagu dangdut, Titi Sandora Musi Alatang. Makna lagu mak hebat that-that. Lôn keuneuk kheun saboh lagu nyan mak, bék neukhém-khém, beuh sabai lôn han tolong nyanyi. Man lôn peudeungoe bak droen makna lagu dangdut. Sabab na beda dangdut jinoe, na beda dangdut jameun. Irama jih bék na salah meunoe. Ke manakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini? Terserah padamu ke mana engkau mau, bilang dulu sama ibu, bilang dulu sama ibu. Teuseurah bak bang tajak beurangkaho jih tapeugah bak mak ilée, meunan makna lagu dangdut. Bagaimana kalau kita ke Binaria, banyak pengunjungnya, melantai di sana. Dengan hati rela ku pergi bersama, tapi jangan lupa kembali segera. Marilah bersama kita ke Binaria bergembira malam ini. Nyan lagu dangdut jameun mak. Watée kawen kamoe ya ureuëng jameun beulajeh ya bak di balon tuan di Lôn Teungoh nyan duek bak miet si Harun. Harun ka puta saboh teuk lagu keuneuk deungoe galak ku that-that. Diputa lé si Harun. Lagu mak grup Talo, teuingat nyoe. Mari bermain tali, peganglah di sini, pegang-pegang tali, jangan pegang diriku. Pegang-pegang tali, jangan pegang diriku. Sungguh adik pandai menggoda hati amboi, kini hati abang sungguhlah tertawa. Nyan lagu dangdut jameun. Na beda mak ngon lagu dangdut jinoe. Lagu dangdut jinoe pernah lôn deungoe mak diputa bak HP lé aneuk miet bak lôn sideh di keudè, lôn lakée mah mak beuh. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok, gata geulet mak lagu dangdut. Nyan lagu dangdut cit, na beda dangdut jameun, na beda dangdut jinoe, jiôh that-that, jiôh that-that, jiôh that-that. Na beda meucewek jameun, na beda meucewek jinoe, jiôh nyan, jiôh that-that. Meucewek di kamoe jameun baroe jih hana geuboh nan cewek lom. Jameun geuboh nan cinta. Hana geuboh nan cewek. Pajan jak boh nan inong cewek nak gam cowok keu baroe, boh di SMA Darussalam rusak. Pajan jak boh nan adèe Kak Nah meudukan baroe, awak keumbengkang gaya mak, pane adèe, adèe keu keuman tanyoe. Pajan jak boh nan flu burung keu baroe, awak keu peunyakét taun. Pajan jak boh nan blender keu baroe, awak keu batèe nupéh gaya mak, batèe nupéh. Pajan jak boh nan ié limon keu baroe, boh alok teumawé, awak keu ié raminen nan ni. Pajan jak boh nan keumang tanyong keu baroe, awak ka asam keumang nan, pane keumang tanyong asam keumang nan. Pajan jak boh nan boh tomat keu baroe, awak keu boh trueng Turki gaya mak. Pajan jak kheun keu aneuk inong cewek keu baroe, bak di Darussalam, awak keu teucung. Pane kawoe cung, koi blang macu teunang di keudeh aneuk inong dikeue teucung. Ha, inoe na dijak kheun lé, pada dang ujoe ujoe. Aneuk agam teuga. Pajan jak boh nan jak u laôt camping keu baroe sa bak di kuliah, awak ka jak meuramien gaya mak, jak meuramien bak dapur abéh. Cocok that basa Aceh meuramien. Pane kawoe Fatimah lôn laôt apa peubuet kok meuramien, ramé awak ramien keuh. Hana dua ngon mak kujak kadang nakah sidroe awak agam lapan ramien keuh, boh nan meuramien. Cocok that-that. Pajan geuboh aneuk agam cewek, aneuk inong cewek, aneuk agam cowok baroe sa mak. Awai geuboh nan meucinta. Meucinta ureueng Aceh na nyak, saba lagèe meucinta Nabiullah Sulaiman ngon Putroe Beulukeh, contoh, ngon surat, surat. Bak sidroe Nabi Sulaiman ubé na binatang geuundang mandum mak u istana geuh, nyang hana trok huköman koh takue, teulat trok teutôp beuragoe. Teutôp beuragoe teulat trok sidroe. Na siat trok teutôp beuragoe, sikin ka geuseudia, Nabi Sulaiman keuneuk koh takue ban trok teutôp beuragoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pakon teulat that goe?" "Teulat, Nabi Allah, lôn lakèe meu'ah, lalè lôn nanggroe Saba, Nabi Allah." "Pakon lalè teuh?" "Bak lôn teubang lôn keuneuk jak keunoe bak droen, lôn kalon putroe cukôp lagak saboh, diduek bak trah rumoh, watèe tinggi ngon lôn deuh kilat gigoe dak putôh dak mata, peulagak that-that putroe." "Oh, soe nan ni?" "Beulukeh, putroe Balkis." "Oh, lagak, lagak. Andai kata jeuet keu jodoh droe, sudah cukôp cocok ngon droe nyang jeuet keu jodoh droe." Geukheun Nabi Sulaiman, "Ka peuthèe sikin, ka peuthèe, ka peuthèe sikin, hana jadi koh sang nyoe." Tanggong jaweueb nyang ka peugah nyan goe, tanggong jaweueb na beulah lagak that-that. Ék na ka tanggong jaweueb peue teuma neupeurintah bak lôn. Ék ka tanggong jaweueb kupeugöt surat saboh patiek ka lam leumo Putroe Beulukeh. Insya Allah, Nabi Allah, lôn siap lôn tiek surat lam leumo Putroe Beulukeh. Neukalon mak surat geupeugöt Nabi Sulaiman untuk Putroe Beulukeh geujok ateueh beuragoe lam Al-Quran Karim. Aneuk muda-muda hafai ayat nyan beuh. Jak bak gurèe hafai ayat nyan, insya Allah gèt that-that. Jeuet keu pageue tuboh na dalam ayat. Nyoe nyang lôn peugah mantong nyang luwa amplop, lam amplop jak meugurèe keudroe bak Abon Dayah keudroe. Geutuléh surat Nabiullah Sulaiman, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dari Sulaiman dengan ucapan Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Nyan surat cinta Nabiullah Sulaiman kepada Putroe Beulukeh. Icok di teutôp beuragoe, itiek lam leumo Putroe Beulukeh. Barô iluwa amplop geubaca lé Putroe Beulukeh. Meugok-gok Putroe Beulukeh geumeuta teujoh tueng galai baca asoe lam surat. Nyan ban mak Nabiullah Sulaiman geukirém surat keu Putroe Beulukeh meulalui teutôp beuragoe. Ka keu teutôp beuragoe nyan hana deh koh takue. Nyang lôn keuneuk peugah kon nyan. Nyang lôn keuneuk peugah, aneuk-aneuk muda jameun nyang beureujeih na nyak meucinta ngon surat di kamoe. 3 thôn aneuk muda jameun di meucinta hantom peunah icok inong jak mé batèe ili hantom. Hantom peunah jak duek-duek lam seupôt hantom peunah. 3 thôn meucinta. Meunyoe na sigoe-goe geumé limak bak dakwah geupeuduek lam kawan mak beudôh kamoe beuneueng pageue dong jingeuk meunan deuh boh langgôi 3 buleuen itheun kamoe. Boh langgôi mantong meukalon 3 buleuen itheun. Bak meujak-jak lam rumoh nyang ka iadèe gutang BH ngon rok dalam dikeue rumoh nyan kamoe 3 thôn itheun nyan. Rok dalam mantong diadèe bak kawat di lé jai rumoh 3 thôn itheun. Jinoe ulèe-ulèe ka lam rok meusijeuem hai itheun. Jadi, na beda meucewek jameun, beda meucewek jinoe. Jeuet that-that. Meucewek jameun di kamoe ngon surat meutuah. Ilôn na lôn meucewek, mak beureujeih jameun dua lôn ngon Kartini. Ilôn buka rahsia bacut. Peuet boh ijok surat lam inong saboh kutijak balah. Han kutijak balah mak, lagak that-that tulisan inong jameun mak, meuhana tajak sikula. Di aneuk inong watèe trok surat bak cowok ka mudah-mudah pai balah pai pakat ngon-ngon dek ka jak rumoh lôn teumalam dek surat bak Bang Him lôn han kutijak balah lagak that-that tulisan Bang Him. Tulisan halo peudong, halo gasa, pantun macam-macam dum. Brat that-that meucewek jameun kon lagèe jinoe. Ilôn lhèe boh trok surat, bak lôn buka surat, subhanallah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan bismillah, buah Rabu sekarang empat, buah Lasak sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Dipeugah 3 minggu han deungoe teuma. Lôn baca.